Фембӕлд рауад ӕндыгъд. Дыууӕ командӕ дӕр фыццаг рады хъуыды кодтой сӕ кулдуӕрттӕ бахъахъхъӕныныл, фӕлӕ уӕддӕр атакӕйы хуыздӕр архайдтой хуссарирыстойнаг футболисттӕ. Хъазты фыццаг ӕмбис сын бантыст ныхмӕлӕг командӕйы кулдуары пурти бакӕнынӕн цалдӕр тӕссаг уавӕры саразын, фӕлӕ сӕ не спайда кодтой. Фембӕлды дыккаг хай дӕр уавӕр нӕ фӕивта. Хъазты кӕрон Хуссар Ирыстоны футболисттӕ активонӕй дӕр абырстой размӕ, рылхъывтой сӕ ныхмӕлӕуӕджы сӕ кулдуармӕ. Ӕввахс уыдысты пурти бакӕнынмӕ, фӕлӕ та хыгъд нӕ фӕивта. Чемпионаты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъазты сӕйраг рӕстӕгы фӕуыны фӕстӕ футболисттӕ ӕрӕвнӕлдтой пенальты серийы ӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕмӕ ам та ӕрцыд нӕ кулдуаргӕс Бураты Мухарбегӕн йӕхи аккагӕй равдисыны рӕстӕг, ӕмӕ уый дӕр спортуарзджыты фыдӕнхъӕл нӕ фӕкодта. Систа ныхмӕлӕг командӕйы дыууӕ хъазӕджы цӕфтӕ. Уый хыгъд нӕ командӕйы хъазджытӕ та авд цӕфӕй бакодтой ӕхсӕз, ӕмӕ афтӕмӕй 65-ы хыгъдӕй фӕуӕлахиз Хуссар Ирыстоны командӕ ӕмӕ ахызт финалмӕ. Командӕйы тренер Хъоцыты Суслан ӕмӕ спортивон делегацийы сӕргълӕууӕг Зассеты Сергей афтӕ бузныгӕй баззадысты футболисттӕй ӕмӕ сӕ цинӕнкъарӕнтӕ равдисыны тыххӕй ныхӕсты дӕр нӕ ардтой. Стыр бузныг Ирыстонӕн, чи нын борет кӕны. Османын баззадис нӕусыгъдӕстӕ мах омӕ Ирыстонмӕ майдантӕ асуӕлахиз у лӕвар кӕнӕм ӕппӕт ирон адӕмӕн. Фӕсарӕбон бирӕ. Хъазты тыххӕй сӕ комментаритӕ радтой фембӕлды хуыздӕр хъазджытӕ кулдуаргӕс Бураты Мухарбег ӕмӕ централон хъахъхъӕнӕг Мулдарты Алексей. Тяжело было настроиться на полуфинал, уже эмоционально ребята подсели, физически было очень тяжело собраться. Как и предполагали, игра получилась тяжелой, вязкой, борьба на каждом участке поля. И так случилось, что игра дошла до серии пенальти, где нам больше повезло, я бы сказал. Все ребята хорошо пробили свои пенальти. Последний удар получилось отбить. И Полуфинални хосна Джошеди тынг уӕззау хъазт уыд хӕмӕ зӕй сразу дӕр загътон мӕнӕ тренертимӕ ошедыстӕм кӕсынмӕ ӕмӕ сын ӕй сразу дӕр загътой, что номӕй зындӕр хъосна мӕсӕгӕй дӕр афтӕ росыди. Уый тыххӕй мӕ мӕн афтӕ по футбольному тынг противный команда сты Чамира. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ хъуамӕ хъазтӕй рамбылдтаиккам. Нӕй причина дӕр что ахӕм къордимӕ кӕй ахъазын кодтой, мӕн нӕ хъазт нӕ рацыди. Фӕлӕ сӕ хъуамӕ рамбылдтаиккам, уый тыххӕй ӕмӕ уыдонӕн иу сӕфт ӕрцыд нӕ уыд, мӕнӕ сӕ иттӕ уыдысты сӕ стандарттӕ сӕ апостыйы моментты ӕмӕ махӕн та фылдӕр бирӕ моменттӕ уыди. Ӕмӕ пенальтӕм куы рахызтыстӕм, уӕд ӕз тынг уверен уыдтӕн, мӕ хъуамӕ рамбулӕм, уый тыххӕй ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн чи нӕ уыд, нӕ уыди ӕндӕр гӕнӕн, цӕмӕй ма рамбылдтаиккам. Ма ирын нӕхи цӕттӕ кӕнӕм финалмӕ однозначно хъуамӕ исты саразӕм Хуыцауы фӕрцы. Уый тыххӕй ма иуылдӕр поддержка солы форсӕй дӕр жюринч иууылдӕр бохсотӕ, ме мбӕлттӕ иууылдӕр мӕ нӕу нӕ бон цӕмӕй сӕ сподводить кӕна. Ныр нӕ командӕ йӕхи цӕттӕ кӕны хурныгуылӕйнаг Сомихстонимӕ хъазтмӕ. Ацы командӕйы нӕ бӕстӕйы ӕмбырдгонд къордон этапы рамбылдта дыууӕ иу хыгъдӕй. Уый хынцгӕ ацы хъазты фаворитыл нымад у нӕ командӕ. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг хъуамӕ ма бандава нӕ футболисттыл, кӕцытӕ та хъуамӕ равдисой сӕ фидар удыхъӕд. Уыцы хъуыддаг ӕмбары командӕйы тренер Хъоцыты Сослан дӕр ӕмӕ ӕппӕт дӕр сараздзӕн финалмӕ командӕйы алыварсонӕй бацӕттӕ кӕнын. Финалон хъазт уыдзӕн райсом фарастӕм июны 17 сахатыл.